Trek ikan patung bro. Trek lagi bro. Lagi pindah spot sini bro, ada yang besar tak? Langsung masuk bro. Trek. Guys, inilah hasilnya. Ada ikan belida, ada ikan patung. Alhamdulillah, ikan patung. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe, karena dengan dukungan Anda semua channel saya semakin berkembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.